Nā, mai Te Waipounamu ka hoki pēnei mai ki te puku o te ika i tae atu te mātinitini ki te marae o Te Rewarewa i Rūātoki i te rā nei ki te whakamaumahara ki ngā niwha o te pakanga. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, tokomaha ngā rangatahi i tae atu, ā, kua tīmata rātou ki te whakahaere i ētahi wāhanga o tēnei hui whakahirahira. I runga anō hoki i te huatau, ka haere te tōtara haemata, ka takoto te pukatea wainui. I te takiritanga o te ata pāoro ana te pōhi whakamutunga i ngā pātū o Te Rewarewa Marae. Ki te whakanui i ngā hōia o Tūhoe i riro ki te mura o te ahi. Ko te kaupapa nui pea i tēnei tau, ko te titiro me pēhea te, me pēhea e ora tonu. Ā, nā āhuatana o tēnei rā, kua kite i nā tau kua pahure, kua mimiti haere nā tānata haramai, kua kore kē nā hōia o taua pakana, ā, kare ratou i te ora ināianei, nō reira e pātai ana mātou, ā, kei hea te orana mō tēnei rā? Ā, kei hea te tūhoetana o tēnei rā? I whakaōpeti te hiarau tāngata ki Te Rewarewa Marae i Ruātoki ki te whakanui i tēnei te rā o Anzac. Kaumātua mai, rangatahi mai anō hoki. The 1056087 Private Nuku Rātana. Ēngari ko te kite i ngā mokopuna tuarua o ngā morehu o Tūhoe te whakamīharotanga nui. He pai tēnei rā whakahirahira ki a mātou te whānau nuku, nā te mea ko tō mātou koroua a Hare Nuku te ika ā-whiro whakamutuna o Ngāi Tūhoe. Nō reira me whakakanohi mātou i a ia. I riro hoki mā te reo o te rangatahi te iwi e kauhau, He aha ngā pānga o tēnei rā ki a Ngāi Rangatahi? Ranatahi mā, me kaha tātou ki te whakakanohi i ō tātou tīpuna nā te mea ko rātou hoki te ara i para mō tātou. Koinei hoki te tau whakanui i te 75 tau o te pakanga ki Kahino, te pakanga i whai wāhi nui ai te ope o te 28. Koni atu i te 100 ngā whānau e kotahi atu ana ki reira a tērā marama. Ki te whakaora i nā wairua o nā hōia e takoto mai rā i roto i nā marae o te riri o te tūpāpakutanga. Nē, koirā tētahi mea nui. Kia āta kite anō mātou katoa nā whakatipuranga i rongo i nā kōrero nei. Kei te whakapukapukatia hoki ētahi o ngā kōrero o te 28 hei kura kāmehameha mō ngā uri o Tūhoe. Tērā pea koirā te ingoa. E Tāhitara tēnei o Rongo Kohuru Kaikino Tukituki nei. Nā, me te mōhio tonu hoki, e, mā tērā hokihoki o tātou katoa ki ērā urupā, ki ērā urupā, mai kore noa ka uru mai te āhuatanga ki roto i a tātou, kia kaha ake tā tātou mahi i roto i tēnei whenua mō ngā taumata kōrero katoa. He rite tonu te whakahaeretia o te kaupapa nei e te whānau McCorkindale, he āhuatanga tuku iho. Nā tō mātou koroua hoki a Mōwai i mua atu i tērā ko ia te ranatira o tēnei rā, taka mai ki taku pāpā, ana ināianei kua taka mai ki a mātou nā tamariki ki te kimi me pēhea e ora. E ora tonu haere te wairua, te kaupapa o tēnei rā. Eke ana te kōrero he iti nā Tūhoe kia mau ki te tū. Te Okiwa McLean, Te Karere.